Assalamualaikum sanak sadonyo. Pado video kali ko, awak malala ka salah satu kampuang adaik di Sasak Lombok nan banamo Desa Sade. Desa ko talatak di Kacamatan Rambitan, Kabupaten Lombok Tangah. Wisata ko labiah manawarkan kapado wisata sejarah dari Lombok ko. Kampuang iko juo manjadi salah satu kampuang nan dipatahankan kaasliannyo. Bisa awak caliak dari rumah-rumah nan di kampuang ko masih tradisional. Bagi sanak ambo nan pai malala kamari, ndak paralu capek untuak dapek informasi. Dek karano ado guide nan akan mairiangi jo maajak awak untuak bakaliliang kampuang ko. Bacarito tantang hal nan ciek-ciek lain. Awak juo dapek maambiak momen jo babagai latar. Ado nan model batang kayu ko nah. Nah, tu rumah-rumah lamo bagai. Salain tu, urang di siko nyo tarampil juo untuak mambuek samacam kain tenun khas dari Lombok, nan bisa sanak balian untuak oleh-oleh. Bahkan awak dapek carito yo dari kawan-kawan, misalnyo urang asli Lombok bana, jarang lo nyo pai main kamari. Jadi, labiah banyak wisatawan-wisatawan ko datang dari daerah lua Lombok, bisa dari Jawa, Sumatera, bahkan ado juo nan tibo dari negara-negara Eropa, Malaysia, Singapura, dan lain-lainnyo. Dalam kampuang ko juo ado musajik nan sabana rancak dan bisa sanak gunokan katiko ibadah solat. Sasudah awak kaliliang ko nah, awak bisa maagiah pitih saku untuak guide deh. Dan barang ko ndak ado patok e doh. Awak bisa maagiah sasuai barapo yang awak dapek carito tantang kampuang ko katiko kaliliang. Sakian carito singkek awak nah. Jan lupo bahagia nak. Nantian carito malala awak nan salanjuiknyo, dan mudahan bisa manambah ilimu awak sadonyo.